Uno, dos. Hola, bienvenidos a un nuevo video del canal. Ya después de tanto tiempo sin grabar, ya regresé. Últimamente pues ya por muchas cosas de la escuela y pues cada vez hay menos tiempo. Igual seguiré haciendo videos, principalmente tutoriales, pero seguiré haciendo de todo. Bueno, en este tutorial vamos a ver el efecto de máquina de escribir, o sea, que se escucha como que suenan las teclas. Aquí tengo el sonido. Bueno, en este caso yo descargué esta imagen que de preferencia de alta calidad, y el sonido igual, pues ahí les voy a dejar un link donde pueden encontrar varios sonidos de máquinas de escribir para que los descarguen. Bueno, ahora lo que vamos a hacer va a ser poner un generador de medio de texto. Vamos a cambiarle el color. Tiene que ser simple, o sea, realmente no tiene que tener efectos. Lo cambiamos a negro, ponemos bueno, por ejemplo yo aquí, ahí está, y escogemos una fuente, la que nosotros queramos. Como queremos dar el efecto de máquina de escribir, bueno, yo voy a escoger esta y proyectos más realistas, pero pues bueno, en el link pero pues bueno, en la descripción igual les voy a dejar una página que encontré donde hay varias fuentes. Yo me voy a quedar con esta solo para dar el ejemplo. Bueno, a ver cuántos caracteres tiene. Son 11. Entonces contamos el tecleo que hay. Vamos a ver, es 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, hasta aquí. Bueno, cortamos hasta aquí. Movemos el texto igual, que quede igual. Y bueno, a ver. Ahora, esto va a ser un poco pues tardado si van a escribir un texto largo, pero pues es la mejor manera. Bueno, lo que vamos a hacer será animar y nos vamos donde es la primera tecla, que viene siendo aquí, en el fotograma 10. Pues la primera, después nos vamos moviendo, aquí es la segunda. Y bueno, nada más que voy a adelantar esto, ¿verdad? Para que no tengan que estarlo viendo todo. Igual lo pueden mover desde aquí, pero pues yo prefiero aquí, se me hace más cómodo. Terminamos, ahora vamos a ver. Bueno, vamos a dejarlo que al final quede más largo, ¿verdad? Ahora sí vamos a ver. Como pueden ver, realmente no es tan difícil. Realmente este efecto les puede cuadrar para cualquier cosa. Solo tienen que encontrar una fuente apropiada, una imagen de fondo apropiada y pues el sonido de lo que quieren. Bueno, pues eso fue todo por el video de hoy. Un poco corto, no sé muy bien, pero pues últimamente pues ya les dije, no he tenido tiempo, entonces tardo yo a veces, primero que nada en tener tiempo y luego en que se me ocurra de qué hacer el video. Voy a seguir haciendo tutoriales y voy a seguir haciendo videos de juegos, creo. Solo que igual y ya no con la misma consistencia como antes. Si antes eran 3 a la semana, ahora puede que sea 1 a la semana, 1 cada 2 semanas. Pero pues seguiré subiendo videos de todas maneras. Y bueno, también los de curiosidades, que se me habían olvidado. Bueno, pues eso fue todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado y pues ya saben, denle like, suscríbanse y más importante que nada, compártanlo para que más gente pueda saber. Y pues adiós.